Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Diva Dwianti Majid dengan NPM 60222169. Di sini saya berkenan untuk mempresentasikan hasil penelitian saya, yaitu kesulitan belajar matematika di sekolah dasar. Selanjutnya, di sini ada daftar isi yang bisa kalian lihat, yaitu ada abstrak, definisi, penanganan dengan pendekatan teori belajar, perspektif kognitif, contoh kesulitan belajar, permasalahan, kaitan dengan motivasi belajar, self-regulate, kesimpulan, kemudian ada penutup. Oke, pertama-tama di sini aku akan membahas tentang abstrak ya. Abstraknya itu kesulitan belajar juga dapat diartikan sebagai ketidakmampuan anak dalam menyelesaikan tugas-tugas yang diberikan oleh guru. Anak-anak dengan ketidakmampuan belajar memiliki karakteristik unik mereka sendiri dan gaya belajar yang berbeda-beda. Oleh karena itu, setiap anak memiliki kemampuan untuk berhasil dalam studi mereka. Tapi di sini tuh ada banyak faktor yang mempengaruhi kesulitan belajar matematika anak, yang secara umumnya tuh berupa faktor dari dalam diri dia sendiri dan juga ada faktor dari luar. Karena siswa yang menunjukkan kesulitan dalam belajar matematika juga menunjukkan kesulitan dalam berperilakunya. Kayak contohnya nih ya, adanya gangguan emosional, terus adanya rasa nggak tenang, khawatir, mudah tersinggung, sikapnya lebih agresif, terus gangguan dalam proses berpikirnya juga terganggu, dan semuanya menjadikan kegiatan belajar tuh menurut dia tuh terganggu gitu loh. Terus selanjutnya di sini ada definisi, yaitu pengertian kesulitan belajar merupakan suatu konsep multidisipliner yang digunakan di lapangan ilmu pendidikan, psikologi maupun ilmu kedokteran. Karena uji coba ini tuh udah dari tahun 1963 sama Samuel Crick untuk pertama kalinya menyarankan penyatuan nama-nama gangguan anak seperti disfungsi otak minimal, gangguan neurologis, disleksia, dan afasia perkembangan menjadi satu nama kesulitan belajar. Takeshi dalam Abu Rohman 2003. Selanjutnya di sini ada penanganan dengan pendekatan teori belajar perspektif kognitif. Di sini saya mengambil pendekatan teori belajar perspektif kognitif karena fase pertama yang harus banget kita tangani atau kita cegah kepada anak-anak yang sulit belajar matematika, yaitu kita penting untuk mengidentifikasikan secara spesifik area di mana anak mengalami kesulitan dalam belajar matematika. Karena contohnya kita harus menanyakan apakah mereka kesulitan dengan konsep dasar, atau apakah mereka kurang pemahaman dalam perhitungan atau penerapan dalam situasi nyata. Dan yang kedua itu ada fase yang kedua, yaitu dalam pendekatan kognitif. Penting juga loh untuk mengajar anak strategi pemecahan masalah yang efektif, karena kita juga dapat mudah untuk membantu mereka untuk memahami langkah-langkah yang diperlukan dalam menyelesaikan masalah matematika. Contohnya kayak seperti memahami pertanyaan, mengidentifikasikan informasi yang relevan, dan memilih operasi atau metode yang sesuai. Dan fase yang ketiga yaitu berikan umpan balik yang jelas dan konstruktif kepada anak atau mereka yang sedang belajar matematika. Karena fokuskan pada aspek-aspek yang perlu diperbaiki gitu loh, dan diberikan dukungan yang positif atau motivasi untuk mereka. Misalnya tuh jika mereka membuat kesalahan, tunjukkan kesalahan tersebut tuh sebagai secara rinci dan bantu mereka untuk memperbaikinya. Jadi ibaratkan mereka tuh nggak jadi lebih mudah gitu loh untuk mengerjakan sesuatu hal yang mungkin mereka nggak bisa tuh jadi bisa gitu. Terus di sini selanjutnya ada contoh kesulitan belajar. Contohnya adalah kesulitan belajar matematika pada anak sekolah dasar tidak hanya berasal dari dalam diri anak, akan tetapi juga dari luar diri anak, yang salah satunya adalah faktor dari lingkungan sekolah, terutama itu juga menyangkut paut dalam proses pembelajaran di kelas. Menurut Sujono dalam Paridjo 2008, terdapat faktor pembelajaran yang mengakibatkan terjadinya kesulitan belajar matematika, yaitu salah satunya guru tidak mampu memilih atau menggunakan metode mengajar yang sesuai dengan pokok bahasa dan kedalaman materinya, tidak adanya reward dan motivasi, serta perhatian guru terhadap siswa yang tidak sama sekali mengerti matematika. Kemudian di sini ada permasalahannya. Yang pertama itu, sesuatu hal yang tidak baik maka pasti akan menghasilkan hal yang tidak baik. Begitu juga terhadap anak-anak yang mengalami kesulitan belajar. Anak dengan kondisi kesulitan belajar matematika juga memiliki perilaku-perilaku yang terkadang menyimpang di sekolah.
Dan yang kedua itu ada siswa yang menunjukkan kesulitan dalam belajar. Matematika juga menunjukkan bukti kekurangan atau kesulitan dalam hal sosial seperti kekurangan dalam keterampilan, menolong diri sendiri seperti pemalu atau tidak percaya diri, dan sulit dalam bekerja kelompok, serta sulit dalam bersosialisasi. Dalam kurung Royke dalam Little 2009. Kemudian di sini saya kaitkan dengan motivasi belajar self regulate, yaitu motivasi belajar self regulate adalah kemampuan seseorang untuk mengatur dan mengendalikan proses belajar pada mereka sendiri. Ini mencakup kemampuan untuk menetapkan tujuan belajar, kayak mengorganisasikan waktu dan sumber daya, mengontrol perhatian dan konsentrasi, serta mengevaluasi kemajuan belajar. Motivasi belajar self-regulate juga melibatkan kemampuan untuk mengatur waktu dengan efektif dan menggunakan sumber daya yang tersedia secara efisien. Jika siswa kesulitan dalam mengatur waktu mereka atau tidak tahu bagaimana mengolah sumber daya seperti buku pelajaran, catatan, atau bantuan tambahan, mereka mungkin menghadapi kesulitan dalam mempelajari matematika. Selanjutnya di sini ada kesimpulan. Kesimpulan yang saya dapat dalam kasus tersebut adalah dalam mengatasi kesulitan belajar matematika di sekolah dasar yang terkait dengan motivasi belajar self-regulate, penting untuk memberikan dukungan yang sesuai kepada siswa. Karena ini juga melibatkan pembangunan keterampilan self-regulate learning, pemberian umpan balik yang konstruktif, dan pengenalan strategi belajar yang efektif. Selain itu, membangun lingkungan yang positif dan memberikan penghargaan atas upaya belajar siswa dapat membantu meningkatkan motivasi mereka dalam mempelajari matematika. Dan dapat disimpulkan kembali bahwa kesulitan belajar matematika merupakan gangguan yang dimiliki anak terkait dengan faktor internal dan eksternal pada anak yang menyebabkan kesulitan otak dan mengikuti proses pembelajaran secara normal dalam hal menerima, memproses, dan menganalisis informasi yang didapat selama pembelajaran matematika. Selanjutnya di sini ada referensi yang saya dapat. Saya ada referensi kesulitan belajar matematika di sekolah dasar, Jurnal Pendidikan Dasar, bisa dilihat teman-teman. Dan terima kasih. Semoga presentasi saya kali ini, bila ada kesalahan kata atau kesalahan yang lain, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.